Remember and honor a man who led and defended the freedom of this country, a man who took his first vow of pain for our freedom. John Nkologo Chilembwe, a Malawian Baptist minister, educator, and anti colonial revolutionary who led an uprising against colonial rule in Nyasaland, Malawi in 1915. He fought for African rights with self determination. Let's celebrate our national hero. Let's honor our martyr. He will always be revered in Malawi. Remembering John Kologo Chilembwe, one of Malawi's heroes who found himself through serving others. Tabuta, tabuta, tachokera potabunda. Unali Johnny. 15th January is a special day in Malawi's history. We remember and honor a man who led and defended the freedom of this country, a man who took his first vow of pain for our freedom. John Nkologo Chilembwe, a Malawian Baptist minister, educator, and anti colonial revolutionary who led an uprising against colonial rule in Nyasaland, Malawi in 1915. He fought for African rights with self determination. Let's celebrate our national hero. Let's honor our martyr. He will always be revered in Malawi. Remembering John Kologo Chilembwe, one of Malawi's heroes who found himself through serving others. Tabuta, tabuta, tachokera potabunda. Unali Johnny. 15th January is a special day in Malawi's history. We remember and honor a man who led and defended the freedom of this country, a man who took his first vow of pain for our freedom. John Nkologo Chilembwe, a Malawian Baptist minister, educator, and anti colonial revolutionary who led an uprising against colonial rule in Nyasaland, Malawi in 1915. He fought for African rights with self determination. Let's celebrate our national hero. Let's honor our martyr. He will always be revered in Malawi. Remembering John Kologo Chilembwe, one of Malawi's heroes who found himself through serving others. Tabuta, tabuta, tachokera potabunda. Lero tikhala tikuyenda mboma la Mangochi kufuna kumva maganizo osiyanasiyana a anthu amene akhalira kutifotokozera kuti kodi iwo akuziwapo chani pambiri ya John Chilembwe. Muli ndi ine Nelitsamwa, tiyende limodzi. Muli bwanji, mayikula pano? Tili bwino, ka inu? Kodi inuyo, John Chilembwe anali mbusa, mungatiuzepo chani kuti anapanga chani? John Chilembwe timamva kuti anamenyera ufulu, ndipo John Chilembwe analimbana ndi azungu kumenyera ufulu a Malawi, dziko lino la Malawi. Mukati ufulu, kwa inuyo mungatifotokozere kuti ufulu ndi chani, mawu anu mwanu kwandithu? Ufulu ndi mtendere. John Chilembwe anali mbusa, amafuna ku Malawi kuno kukhale mtendere pamene azungu amalimbana kuti alande dziko linolo, azilamulira azungu dziko la Malawi. John Chilembwe anamenyera ufulu kuti dziko lathu la Malawi likhale la ufulu. Tikupitirira ndithu kucheza ndi anthu osiyanasiyana muno mboma la Mangochi. Apa tili ndi bambo Biliyard amene tikufunanso ticheze nawo. Muli bwanji? Ndibwino kani, madam. Mu programu yathu ya leroli, inuyo munthu atakufunsani kuti John Chilembwe ndi ndani, mungamufotokozere kuti chani? Ineyo atandifunsa kuti John Chilembwe ndani, ine munthu amene anatimenyera ufulu mdziko la Malawi lino woyambirira, John Chilembwe. John Chilembwe. Ndiye mukakhala pansi kuti anatimenyera ufulu John Chilembwe, kufika tsiku la leroli mukuona kuti zinthu zikuyenda bwinobwino mdziko muno, kuti John Chilembwe izi ufulu umene anatimenyera tili nawo ndithu mdziko muno? Ufulu tikane kuti titakuti kuti hafu tili nawo, hafu tilibe, chifukwa chonena kuti John Chilembwe, tikaonesesa pa mfundo zimene iye amasatira nthawi imeneja, kunali kuti tisiye kulamulidwa ndi ulamuliro wa anthu ena, tizilamulire ife tokha, tizidalire tokha pachuma, tizidalire tokha pambali zosiyanasiyana, ngakhale kuchikhalidwe. Ndiye lero timaona kuti chifukwa cha ndrama kapena zinthu zotengeratengera ma social media, anthu ambiri, ana lero, tikutengeka ndi zinthu zimene sizikutithandiza, ngakhalenso kuti muzintchito zimene anthu amene akugwira, anthu akunja akuzuza anthu achikhalidwe chathu, amene tikuona kuti ngakhale malamulo sakugwira ntchito bwinobwino, chifukwa anthu akumatha kuchitiridwa nkhanza ndi anthu akunja. Ndalama zathu ngakhale sizikugwira ntchito, sitikutha kuzilamulira tokha, kwacha akungogwa mmene angagwere. Soza kuti ufulu titha kukhala nawo kuti tili nawo hafu hafu, so tilibe ufulu ndithudi. Mmene mwafotokozeramo ufulu, ntchito imene anagwirira ndithu John Chilembwe, inuyo mphunziro lake loti mungalitenge motani? Ineyo ku monga m'bado wa Malawi, nzika weniweni, pa John Chilembwe ndimaphunzirapo kuti iye uja analimba mtima. Nthawi imene ija analibe support yokwanirira imene ikanatha kumpangisa kuti akathe kulamulira dziko libwinobwino, koma munthu uja. Uyo mukamva za nkhani ya John Chilembwe mumaganiza kuti ndi chani? John Chilembwe ndi munthu mmodzi amene anatengerapo gawo pomenyera ufulu wa dziko la Malawi lino, then ndiye mwana akwanisanso. Enforcement of regulations on motor vehicle registration and display of registration number plates. The Directorate of Road Traffic and Safety Services, in collaboration with Malawi Police Service, would like to remind the general public that despite several warnings and reminders against use of unregistered vehicles, some vehicle owners are still operating such vehicles or driving vehicles without displaying registration number plates on public roads. This practice is a serious infraction prohibition under the laws of Malawi through Section 11, subsection 2 of the Road Traffic Act of 1997, which states that no person shall operate on a public road any motor vehicle which is not registered and licensed under this part. Regulation 5, subsection 1 of the Road Traffic Registration and Licensing Regulations 2000 further stipulates that every motor vehicle in Malawi shall, whether or not it is operated on a public road, be registered by the title holder thereof in accordance with the provisions of this part. With regards to affixing of number plates on a vehicle being operated on a public road, Regulation 19, subsection 11 and subsection 13 of the Road Traffic Registration and Licensing Regulations 2000 provides as follows. The owner of a motor vehicle shall cause the registration plate of such motor vehicle to be affixed thereto from the date of registration of such motor vehicle in the prescribed manner, whether or not such motor vehicle is operated on a public road. This again is a serious infraction under the laws of Malawi. The Directorate and the Malawi Police Service further advise the general public that